Syalom. Amang inang, haha anggi nang pinaribot, na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Selamat datang. Selamat hari Minggu Advent na patoluhon ma di hita saluhutna. Tapungka ma parmingguonta apala di tingki on, alani amang dohot hamu inang, taparade ma jala tapasonang ma rohanta, martangiang na hohom ma hita. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 591, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma Debata, puji hamu ma goarna, palendes hamu ma dalan di Ibana, marhureta di halongonan, Jahowa do goarna, jala marolopolop ma hamu di jolona. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma tu hami aturanmu, unang tadingkon hami. Patonggor ma matanami, asa hutanda hami hatuaonnami na sian Ho i. Pargogoi hami marhitehite hatam. Padao ma sian hami nasa poda na lipe, sai togihon ma hami di angka dalanmu, asa hutanda hami Ho hangoluannami, manang mangolu, manang mate pe hami, marhitehite Tuhannami, Jesus Kristus Anakmi. Amen. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma sian patik palimahon, sahat ro di patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita di bagasan rohanta. Ale Tuhan Debata, Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna, sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu. Ai na lambok do Ahu, jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Sada goar na umuli. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma sian Psalmen 89, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 9. Psalmen 89, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 9. Tajaha ma marganti soring, di ayat na parpudi, rap manjaha ma hita. Parningotan di asi ni roha ni Debata. Ende sipodaon sian si Etan, anak ni si Esra. Ai ningku do, sai lam manjadi hot do asi ni roha i. Salelenglelengna, marojahan di angka banua ginjang do hasintonganmi. Ro di saleleng ni lelengna do pahotonku pinomparmu, jala paulionku habangsami marsundutsundut. Ai tung ise ma di awangawang tudoshon Jahowa, tung ise ma sian angka anak ni Debata na doshon Jahowa? Rap hita di ayat 9. Ale Jahowa Debata Sebaot, tung ise ma songon Ho, pargogo ale Jahowa, jala hasintonganmu humaliang Ho. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Shalom. Parjolo ma hupasahat hami tu angka amang dohot dainang, hahanami nang angka na pinaringot, dongan sahuria, songon i nang tu angka dongan na toho membat marminggu di Gareja HKBP Jakarta. Atas goar ni parhalado hupasahat hami ma tabi jala horas tu hita saluhutna. Horas ma di hita. Hujaha hami ma tingting di bagasan parmingguonta sadari on. Na parjolo, goar ni minggunta, i ma Minggu Advent na patoluhon, dohot topik Asi ni roha do ho. file tingting naung ditongos tu hita melalui WA group-ta be. Songon i ma tingting di parmingguonta sadari on, horas ma di hita saluhutna. Tauduti marende hita sian Buku Ende nomor 45 ayat 1 dohot ayat 2. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Selamat Minggu Advent patoluhon ma di hita saluhutna. Hata ni Debata sian Lukas bindu 1 ayat 26 sahat tu 38. Hujaha ma di hita, songon on ma hata ni Debata. Boaboa hatutubu ni Tuhan Jesus. Salpu 6 bulan disuru Debata ma pardisurgo Gabriel tu Nasaret, i ma sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroan ni sada baoa na margoar Josep, na sian pomparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamasuhi jabuna i ninna ma, "Tabi di ho na niasian, didongani Tuhan i ma ho." Alai tarsonggot do nasida umbege hata i, ninna rohana do, "Parsantabian dia do i ulaning?" Jala didok surusuruan i ma tu nasida, "Unang ho mabiar ale Maria, ai dapotan asi ni roha do ho di Debata. Gabegabean ma ho, tubuan anak ma ho, Jesus ma bahenonmu goarna. Balga ma ibana muse, goaron do ibana Anak ni na sun timbul i. Lehonon ni Tuhan Debata do tu ibana habangsa ni si Daud amana i. Rajaanna do pomparan ni si Jakob salelenglelengna, jala ndang marhaujungan harajaonna i." Didok si Maria ma mandok surusuruan i, "Songon dia ma pangalaho ni i, ai so adong hutanda baoa?" Jadi dialusi surusuruan i ma nasida, "Songgopan ni Tondi Parbadia ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni na sun timbul i do ho. Ala ni i, na badia do dohonon na tubu i Anak ni Debata. Ia si Elisabet sisolhotmi na sai tua i naung digoar na hol, marhangoluan anak do paonom bulanhon ma nuaeng. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata." Gabe didok si Maria ma, "Naposo ni Tuhan i do ahu. Sai saut ma tu ahu songon na nidokmi." Dung i ditadingkon surusuruan i ma nasida. I do sahatna, huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami, raso mal do hita mambege hata, kok bisa gitu ya. Sude jo hita mandok, dua-dua ya. Kok bisa ya? Secara positif, perkataan "kok bisa" mengindikasikan ada sesuatu yang luar biasa. Ada hal kalau menurut perkiraan tidak mungkin ia peroleh. Kok bisa? Apa yang bisa? Kok bisa ya anak kampung jadi? Kok bisa ya? Kalau kita ikuti selama kuliah, CCM-nya terus nilainya. Tapi kok hari ini jadi presiden direktur? Kok bisa? Kok bisa ya? Tadi ya hanya begitu-begitu saja, tapi dalam konotasi positif. Tapi dalam konotasi negatif, perkataan "kok bisa" juga bisa diartikan. Kok bisa ya? Tiap pagi dia berangkat kerja, berpenampilan ini, kok bisa ya? Kok bisa ya usahanya lancar-lancar aja? Tapi kok utangnya banyak gitu ya? Kok bisa ya? Ih, kali dia main judi gitu ya. Kok bisa? Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, itulah yang hari ini ditunjukkan oleh firman Tuhan pada kita. Seorang perempuan yang sederhana, seorang perempuan yang gak ada apa-apanya, seorang perempuan yang tidak dipandang oleh apapun, bisa. Kok bisa ya Maria yang gak punya suami hamil? Bisa ya? Yang gak punya suami hamil. Wah, bahaya itu. Bahkan bukan hanya hamil, bahkan akan melahirkan. Kok bisa? Ya bisa lah. Kenapa bisa, Amang Inang? Apa yang gak bisa buat Tuhan? Dia Maha Kuasa. Dia luar biasa. Dia maha segala-galanya. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, boasa boi masa songon i? I do na pinatorang ni turpuk on. Didok di turpukta on. Jala didok surusuruan i ma tu nasida, unang ho mabiar ale Maria, ai dapotan asi ni roha do ho di Debata. Aha do mambaen gabe boi na so boi hian? Aha do sialana? Amang inang, didok di turpuk on, dapotan asi ni roha. Itulah yang mendasari segala sesuatunya bisa terjadi pada Maria. Amang inang longan di bagasan goar ni Kristus, ra jotjot do tabege hata hasudungan. Jadi angka na dapotan asi ni roha, hasudungan ni roha. Molo didok hasudungan ni roha, dalam terjemahan lain disebutkan highly esteemed, highly favor, mendapatkan tempat terhormat di hadapan Tuhan. Mendapatkan tempat yang tinggi di hadapan Tuhan. Jadi Maria yang sederhana itu, Maria yang nggak ada apa-apanya itu, Maria yang tadinya nggak bisa, sekarang bisa, semata-mata karena dia mendapat tempat spesial di hadapan Tuhan. Dia mendapat tempat terhormat di hadapan Tuhan. Dia mendapat tempat terkhusus di hadapan Tuhan. I do sialana. Ala ni aha? Hasudungan ni roha ni Debata ibana dalam rangka penyelamatan Tuhan. Saya kira amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, ise pe hita, molo nga sahat tu menempatkan seseorang menjadi hasudungan ni roha, so binoto be. Haru hasudungan ni rohanta, santabi idegedege pe hita, olo do hita. Ala hasudungan ni rohanta nangkon. Ala hasudungan ni rohanta. Jiwa raga kita, kita curahkan. Karena dia mendapat tempat terhormat, tempat terkhusus di hati kita. Seperti Maria mendapat tempat terkhusus di hadapan Tuhan. Amang inang, ala ni i do umbaen Maria, memungkinkan Maria gabegabean jala tubuan anak. Ketentuan Allah yang tidak dapat ditolak oleh siapa pun dan oleh kekuatan apa pun. Elisabet juga pernah berkata dalam Lukas 1 ayat 25, pambahenan ni Tuhan. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so i pe, nga ditopot suruan ni Debata si Elisabet, ya, kerabat ni si Maria, mandok ibana pe dapotan pambahenan ni Debata. Ibana pe dapotan asi ni roha ni Debata. Jadi asi ni roha ni Debata sama dengan pambahenan ni Debata yang spesifik. Charis. Ada pemberian Allah yang sangat spesial, khusus bagi seseorang, khususnya bagi Maria. Elisabet mengatakan bahwa kasih sayang Tuhan itu padanya adalah pambahenan ni Tuhan i do i di ahu di tingki on. Ai lomo do rohana mambuat haorahonki di jolo ni halak. Inilah suatu perbuatan Tuhan bagiku, kata Elisabet, dan sekarang Ia berkenan menghapuskan aibku di depan orang. Amang inang, seorang ibu berkisah di media sosial. Dia kisahkan dalam kesusahan mereka, dalam keterbatasannya, dalam ketidakmampuannya. Dia punya dua anak. Satu waktu katanya dia diberi belas kasih oleh orang lain. Katakanlah pakaian. Rupanya yang dikasih pakaian. Kalau kita memberikan pakaian layak pakai gitu ya. Tapi rupanya yang diberi pakaian tidak layak pakai. Dia merasa sedih sekali. Ini penghinaan macam apa? Ibu bapa, per hari ini dua anak itu menjadi anak yang luar biasa. Mereka tinggal di Riau, kita tanya, "Banyaklah sawit bapakmu ya?" Kita bilang. "Nggak ada, Amang, sawit kami." Bapak mama bilang, "Hanya dua kambona," katanya. Dua pokok saja sawitnya, satu anak laki-lakinya, satu anak perempuannya. Tapi apa yang membuat mereka menjadi seperti ini? Mereka mengakui hanya karena belas kasih Tuhan. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, "Inilah perbuatan Tuhan bagiku," kata Elisabet. Tapi Maria dalam ketundukan dan ketaatannya, apa yang terjadi pada Maria adalah sebuah ketentuan Allah dalam rangka penyelamatan umat manusia dan seluruh alam ciptaan-Nya. Allah memiliki rancangan dan rencana besar dan mulia. Allah tidak ingin bumi dan segala isinya, termasuk saudara dan saya, yang adalah gambar dan rupa-Nya, terus di dalam keberdosaan. Allah ingin memulihkan ciptaan-Nya dan mengembalikan kemuliaan manusia yang ternoda itu. Dia melakukannya dengan caranya sendiri. Waktu Jokowi presiden, "Aku akan menggigit dengan caraku sendiri, dengan modelku sendiri," katanya begitu. Per hari ini, Ibu Bapa, Allah melakukannya dengan caranya sendiri, yakni dengan mengutus Anaknya Yesus Kristus ke dunia. Dia lahir melalui seorang perempuan muda. Amang inang, banyak kegalauan, pertanyaan besar dalam diri Maria. Dia berkata, "Bagaimana hal itu terjadi? Boha do masa i, Tuhan?" Ibu Bapa, bukan tidak mungkin dia akan menjadi bulan-bulanan orang. Bukan tidak mungkin dia akan dirajam. Bukan tidak mungkin dia akan dikucilkan. Bukan tidak mungkin dia akan menjadi sampah masyarakat. Tapi, amang inang, hata ni Tuhanta mandok. Didok angka, didok hata ni Debata. Karena itu kasih karunia-Ku akan menjaga dan memeliharamu. Na pinatupa ni Debata na so mungkin di jolma i, urupanna do si Maria. Segala sesuatu yang Allah perbuat yang tidak mungkin bagi manusia, yang bisa dapat mencemarkan diri Maria, firman Tuhan berkata, amang inang, didok di turpuk on, songon dia ma pangalaho ni i, ninna si Maria, ai so hutanda baoa. Jadi dialusi surusuruan i ma nasida. Songgopan ni Tondi Parbadia ma ho, jala linggoman ni hagogoon ni na suntimbul i. Tondi ni Debata manonggopi si Maria. Jadi, molo tabereng angka donganta, ah, na songgop do hara Tondi Parbadia tusi, ninna do kan. Anggo songon i tahe jotjot. Ah, nga songgop Tondi Parbadia, ninna. Mangkatai pe gabe suman. Ya kan. Karejo pe, ah, nanggo ro do Tondi, mauliate ma Tuhan, ninna. Ai nga songgop Tondi Parbadia. Alai aha do ditinggalhon Tondi Parbadia sahalak jolma? Ise? Ise na ditadingkon Tondi Parbadia? Si Saul ate. Si Saul ditadingkon Tondi Parbadia. Molo taida angka donganta lam burju, ah, naung ro do Tondi Parbadia tusi. Sabalikna molo tiba-tiba jugul jolma, ah, naung tondi-tondion do haroa i, ninna do kan. Naung ro do haroa tondi ni ompuna tusi, ninna. Alai si Maria disonggopi Tondi ni Debata. Apa fungsi Roh Tuhan yang nyata bagi Maria pada saat itu? Songgopan ni Tondi Parbadia ma ho marhite dilehon boni tu siubeonna. Alai dung ro boni i tu ibana, dipargogoi ibana. Amang inang, Roh Tuhan adalah tanda kehadiran Tuhan, kuasa Tuhan yang bekerja di antara umat manusia. Roh Tuhan adalah tanda kehadiran Tuhan yang menguatkan setiap orang yang percaya. Roh Tuhan adalah yang memungkinkan segala sesuatunya bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan orang yang percaya. Huaso ni Debata, hagogoon ni Debata do na mangalehon di si Maria mambahen halongangan na balga situtu na so mungkin di jolma. Ndang mungkin be sian anak boru na so mardongan saribu. Memang sanga do curiga si Jusup ate. Curiga ibana, laho ibana tu kamarna. Ai aha do na masa on, Tuhan? Alai tor ro ma tondi, surusuruan Debata. Jusup, unang pola mabiar. Curiga ibana, ndang idok tu si Maria, kira-kira gitu ya. Tuan i ma ndang apala godang jolma na curiga waktu i. Tuan i ma ndang apala berkembang dope dunia kesehatan waktu i. Anggo ndang tes DNA ya, i do na. Harus saonnari na sah jelas-jelas anakkon istrina. Boi do godang minta tes DNA ya. Saya tahu ada teman saya, nggak mengakui anaknya. Sesama pelayan. Nggak dia anggap itu putrinya. Nggak tahulah apa yang terjadi di antara mereka. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, Tondi ni Debata i ma tanda kehadiran Allah, kuasa Allah yang bekerja di antara orang-orang yang percaya. Memang ndang mungkin be malua hita sian gomgoman ni dosa anggo so asi ni roha ni Debata na sahat tu si Maria nang tu hita di hatutubu ni Jesus Sipalua i. Minggu depan, Minggu Advent paopathon, masuk ma hita tu Natal. Amang inang, Jesus ma bahenonmu goarna ninna surusuruan i tu si Maria na mandok, Tuhan menyelamatkan. Tuhan adalah keselamatan. Dialah juru selamat umat manusia dari dosa. Keselamatan itu adalah anugerah Allah, silehonlehon ni Debata. Naeng 50 taon ma nuaeng umurhu, ndang hea dope dapotan lucky draw. Sepanjang hidup saya. Alai boha do dapotan lucky draw? Enak ya? Siapa yang pernah dapat? Ada lucky draw, misalkan nanti Natal ama ina ada lucky draw-nya. Televisi misalkan. Wah, enak sekali dapat lucky draw. 3 minggu lalu teman saya dapat lucky draw, Pendeta Marpaung, kulkas dapatnya. Wah, enak sekali. Coba ya dapat lucky draw nanti ya. Pemberian yang tak diduga-duga. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, keselamatan itu adalah anugerah. Silehonlehon ni Debata. Epesus 2 ayat 8 mandok, ai sian asi ni roha do umbahen na malua hamu, dalan haporseaon, jala ndada binahenmuna, silehonlehon ni Debata do. Gifts-nya Allah. Itu sebabnya, ibu bapa, saudara yang dikasihi Kristus, silehonlehon i arga situtu do. Ya, arga situtu. Nang pe holan, ya, na sogot dapotan silehonlehon do hami. Aha ate na sogot, amang? Kue ya. Wah, getuk. Kami dapat getuk dari seseorang tadi pagi di ruang konsistori. Wah, luar biasa enaknya. Itu sangat berharga sekali. Silehonlehon itu sangat berharga. Alani burju hamu marsilehonlehon. Amen. Tu panitia pembangunan, unang pola tu pandita ya. Godang uang ni pandita. Banyak. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, silehonlehon ni Debata. Boha ma silehonlehon ni Debata? Anggo silehonlehonta mungkin olo dope sipata marbilang-bilang hita ate. Marbilang-bilang. Epesus 2 ayat 8, ai sian asi ni roha do umbahen na malua hamu, dalan haporseaon, jala ndada binahenmuna, silehonlehon ni Debata do. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Tak satu pun manusia yang bisa mengupayakan keselamatannya selain Allah sendiri yang melakukan caranya dengan memandang, menempatkan Maria dalam tempat terhormat, mendapatkan asi ni roha. Jesus Kristus do angka amanami, inanami, asi ni roha ni Tuhan i tu hita. Cinta Tuhan itu adalah Yesus sendiri melalui Maria yang antong angka amanami, inanami, ngolunta on pe asi ni roha ni Debata. Hidup kita ini semata-mata adalah kasih sayang Tuhan. Asi ni roha ni Debata do ngolunta on. Asi ni roha memang di terjemahan disebut karis. Ada talenta khusus, ada pemberian-pemberian khusus bagi orang-orang tertentu. Jadi kalau saudara memiliki pemberian-pemberian spesifik, pandanglah itu pemberian Tuhan yang memang hanya diberikan padamu. Kepada aku enggak Tuhan kasih itu. Tapi kepadamu ya, kepada yang lain diberikan. Kalau Paulus menggambarkannya sangat indah tentang karunia-karunia rohani. Yang satu punya A, yang satu punya B, yang satu punya C. Silehon-lehon ni Tondi na sasada i didok si Paulus. Amang inang, alai didok si Paulus, sudena i laho pauliulihon. Jadi, haroro ni Jesus Kristus, asi ni roha ni Debata marhite si Maria, na laho paulihon ahu do dohot paulihon hamu. Ai nga sega ahu, amen. Alai hamu sega, i do tahe. Dohot hamu sega, ahu pe sega. Ala ni aha ahu sega, ala ni aha hamu sega? Ala ni dosa i. Ala ni asi ni roha ni Debata marhite si Maria, Jesus Kristus, laho paulihon hamu dohot paulihon ahu. Amang inang, Jesus Kristus adalah cinta Tuhan, sayangnya Tuhan, kasihnya Tuhan, belas kasih Tuhan bagi saya dan bagi kita semua. Antong ngolunta on sahali nai angka amanami, inanami, holan asi ni roha ni Debata do. Alai boha do manjangkon asi ni roha ni Debata? Ayat 38, gabe didok si Maria ma, naposo ni Tuhan i do ahu, sai saut ma tu ahu songon na nidokmi. Naposo ni Tuhan i do ahu, ninna si Maria. Kalau saudara dan saya memahami diri kita adalah hamba-hamba Tuhan, naposo ni Debata, amang inang, molo mangalo naposo, poso-poso ndang binoto be ate. Jadi hamu angka naposo i unang mangalo-alo ate. Adong ison naposo, naposo bulung, unang sai alo amongmu ate dohot inongmu. Unang alo. Marjea, marjea, marjea. Ya. Hita pe, na adong dope angka inongta ate dohot amongta. Tumagon ma ho mengala. Si Maria menempatkan dirinya pada diri seorang hamba yang tidak mungkin melawan ketentuan Tuhan. Bagi dia itu di satu sisi adalah mencemarkan nama baik, membawa dia pada hukuman masyarakat Yahudi, membawa dia pada hukuman rajam, membawa dia pada pengucilan. Tapi sebagai hamba Tuhan, dia siap menanggung risiko itu. Walaupun Tuhan sudah berjanji padanya pada ayat 35. Jadi dialusi surusuruan i ma nasida, songgopan ni Tondi Parbadia ma ho jala linggoman ni hagogoon ni na sun timbul i do ho. Ada jaminan dari Allah lewat malaikat Tuhan. Gomgoman, molo didok gomgoman, Allah akan menyertai dia untuk mewujudkan apa yang menjadi maksud Tuhan. Berat menjadi ibu Yesus, tapi Tuhan akan menyertai dia. Berat menjadi seorang hamba Tuhan. Berat menjadi orang Kristen. Berat menjadi orang tua. Berat dalam perjuangan untuk menggapai yang baik dalam hidup kita. Tapi seperti perkataan Tuhan pada Maria, itu juga perkataan Tuhan bagi setiap orang yang mau menundukkan dirinya pada Tuhan. Didok di turpuk on, linggoman ni hagogoon ni na sun timbul i do. Ternyata Maria tidak dipermalukan oleh Tuhan. Percaya saya, siapa pun yang tunduk dan taat pada kehendak Tuhan tidak akan dipermalukan. Tapi bagi barang siapa yang melawan kehendak Tuhan, percaya saya, cepat atau lambat, Tuhan akan mempermalukannya. Karena itu, seperti pernyataan Maria, ibu bapa, songgopan ni Tondi Parbadia ma ho jala linggoman ni hagogoon na sun timbul i do ho, ala ni na badia dohonon na tubu i Anak ni Debata. Alkitab mencatat, tidak ada yang menggugat keberadaan Maria. Orang Yahudi tidak pernah marah. Orang Yahudi tidak pernah menempatkan Maria perempuan yang karu-karuan. Tetapi dia ditempatkan, khususnya saudara-saudara kita ya, saudara-saudara kita Katolik, menempatkannya sangat mulia dan terhormat. Ibu bapa, barang siapa pun, siapa pun yang mau menundukkan, yang mengakui bahwa dia hamba Tuhan, naposo ni Debata, maka Allah mau menyatakan kehendaknya lewat dia. Kita adalah hamba-hamba Tuhan. Hidup kita adalah asi ni roha ni Debata. Alani, taendehon ma jo Buku Ende 114 ate. Boi do luar kapala sude tahe on. Dibuka be ma jo handphonena. Buku Ende 114 ayat 1, taendehon opat ayat. Amang inang dongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, endenta do i. Ayat 3 nangkin. Burju rohangku tongtong. Amang inang dongan di bagasan goar ni Kristus, kalau saudara dan saya mengakui bahwa hidupmu hari ini adalah belas kasih Tuhan, bahwa hidupmu hari ini adalah asi ni roha ni Debata, kamu ditempatkan Tuhan pada tempat terkhusus di hatinya. Bukan saja Maria, tapi saudara ditempatkan Tuhan pribadi khusus di hadapan. Istimewa di hadapan Tuhan. Amang inang dongan di bagasan goar ni Tuhan Kristus, sai tongtong burju Tuhanta i tu hita. Sai didongani hita manang tu dia pe hita laho. Maria berkata, sai saut ma lomo ni roham, ninna ibana tu Debata. Alai marende do si Maria dung tubu Tuhan Jesus. Sorry. Marende do si Maria dung pajumpang ibana dohot surusuruan ni Debata. Endena Magnificat Maria. Yang menyampaikan, yang mengumandangkan, yang menyatakan bagaimana Maria merasakan umbege tabi ni si Maria. Didok, marriaria do tondingku mida Debata sipalua ahu, ai ditatap do haetehon ni naposona on, parhatuaon ma ahu olat ni on marsundutsundut. Amang inang, Maria merasa kecil sekali. Kecil sekali. Aha nama na ummetmet i, aha do, tungir do, tatanda do tungir tahe. Molo nga longkot tungir tu pamatangna ti aga. Aha do baen mambuat tahe. Aha do baen mambuat. Susah ya. Alai songon i ma si Maria menempatkan dirinya di endena tu Debata. Ai ditatap Ho do haetehon ni naposom on, parhatuaon ma olat ni, aha ma pola pillitonmu ahu. Jadi kalau saudara bisa duduk di sini hari ini, saudara bisa bernyanyi hari ini, saudara bisa menyampaikan persembahan syukurmu bagi Tuhan, semata-mata ala asi ni roha ni Debata. Metmet do hita, ndang ise hita. Maria ibu Yesus saja melihat dirinya sangat kecil di hadapan Tuhan. Tapi Elisabet berkata tadi nyanyiannya, "Engkau menolong aku sian hailaonku." Amang inang, nunga dileai jolma si Elisabet ala so marrindang ibana. Di tingki i. Alai didok ibana, dipalua Ho do ahu sian haurahonku. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kalau saudara hari ini hidup, ayo sadari dan pahamilah, semua karena kasih sayang Tuhan. Anda hasudungan ni roha ni Debata, ahu hasudungan ni roha ni Debata, hamu pe hasudungan ni roha ni Debata. Sude hita hasudungan ni roha ni Debata. Pos ma roham, molo hasudungan ni roha ni Debata do ho, patupaonna do yang tidak mungkin bagi manusia akan mungkin bagi Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, bolas hatam tu hami apala di tingki on. Ditodo Ho sada parompuan na so pola sietongon di hajolmaon. Si Maria na sangat spesial di hadapan Tuhan. Perempuan istimewa, pribadi hasudungan ni roha, dapotan asi ni roha. Holan ibana ditodo Ho laho natoras boru ni Tuhan Jesus Sipalua hami. Asi ni roham do ale Tuhan ngolunami on. Silehonlehonmu na mansai balga do Tuhan ngolunami on. Molo bolas hami mangalangkahon langkanami tu ari on, sude asi ni roham, perkenananmu yang membuat kami bisa sampai di titik ini. Kami harus terus bersyukur padamu. Kami harus terus menundukkan kepala kami, diri kami, untuk menjadi hambamu yang siap melakukan seluruh kehendakmu, pasauthon sangkapmu dohot lomo ni roham. Atik pe ndang mura adong situhuhonnami. Tuhan Jahowa Amanami, mauliate ma di asi ni roham na balga marhite Jesus Kristus, holongmu di hami. Ibana do na sinurum marhite si Maria gabe haluaon di hami, gabe hasesaan ni dosa di hami, gabe hangoluan na manongtong di hami. Mauliate ma di asi ni roham na balga i marhite Anakmi. Tung so adong na tuk patupahon songon i, so holan Ho ale Debata. Antong hujalo hami ma asi ni rohami, hujalo hami ma holongmi, hujalo hami ma pambahenanmu na so halompoan i di ngolunami. Tuhan, pasupasu ma hami lumobi di naeng mamongoti hami di minggu-minggu Advent paopathon. Naeng bongot ma hami tu parningotan ari hatutubum. Jala naeng salpuhononnami ma taon on, asi roham di hami Tuhan. Pataru, dongani, linggomi hami. Sian dakdanak sahat tu na magodang, angka ama ina nang natuatua, naposo, remaja. Sude ma hami na sai tongtong satia marparsaoran, Nang angka tamuenami pe, ruas ni huriam na tongon bongot mangebati luat on, i nasida pe tongtong ramotanmu ale Debata. Tuhan Jahowa, marragam las ni roha na masa di tongatonga ni huriam, i ma di angka ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pardongansaripeon ni angka huriam, ruas ni huriam, na so dapot hagoaran hami sadasada. Asi ni roham do i dijalo nasida sahat tu ari sadari on, sahat tu tingki on. I pe sai unang alang, lam tambai ma pasupasum di nasida marhite ganjang ni umur, hahipason. Nang lumobi ale Debata, asi ni roham naung dipamasa Ho tu angka ruas ni huriam na tongon di angka bagas nasida be memulihkan kesehatan. Ale Tuhan, asi ma roham di sude angka naung ginurithon di warta ni huriam minggu tu minggu, na sai tongtong huboan hami di tangiangnami. Amanami sintua T.P. Silitonga, B.P. Purba, W.M.P. Gultom boru Siregar, Nyonya Malau boru Nadeak, Ompu Holong Sihombing boru Hutagaol, R. Sitinjak, Liana Rosina Oktaviana Purba, Nyonya Aritonang boru Lumban Batu, J.P. Simarmata, lumobi ale Tuhan di inanami Ompu Kesia Sinaga boru Manullang, naung diurupi, naung mamolus angka tindakan medis melalui operasi na pinatupa ni angka na malo. Tuhan, pasuang ma angka hahipason nasida. Pasuang ma gogo di nasida muse, asa boi nasida rap dohot hami mangula angka ulaonna dohot patupahon nasa na uli na denggan dope tu joloan ni ari on. Ale Debata, marragam sihobasan di tonga ni huriami, sai pasupasu ma angka perayaan-perayaan Natal, angka kegiatan-kegiatan di tingkat huria, nang distrik, nang lumobi hatopan pe. Lumobi Ho mauliatehon hami Tuhan, partiur ni ulaon sinogodang ni huriam, naung manodo angka uluan ni huriam. Tuhan, sai patau parsahalai. Ho ma tongtong pauliuli huriam on, naung dipaojak Ho 163 taon na salpu. Ale Tuhan, huriam do on. Bagas jorom do. Diloas Ho hami, sai urupi patau hami. Tuhan Jahowa, pasupasu angka naposom, angka parhalado ni huriam, sude angka parhobas ni huriam. Lumobi ale Debata nang angka ruas ni huriam pe. Di minggu na naeng silangkahononnami on, joloani langkanami, linggomi hami, asi roham di hami. Sai pasaut angka sangkap dohot lomo ni roham. Molo tung adong angka na di bagasan parungkilon, di tongatonga ni rumah tanggana be, di tongatonga ni parkarejoanna, di tongatonga ni profesina, di tongatonga ni usahana. Ale Tuhan, unang alang asi ni roham. Nang angka ianakhonnami pe, di parsikolaanna, di perkuliahanna, di parrumatanggaonna, dohot angka tangiang elekelek na sai sahat tu Ho ari tu ari na pinalumehon nasida. Unang alang asi ni roham, patupa asi ni roham Tuhan, di sude ruas ni huriami. Antong na pos do rohanami, bangsonami on pe, luatnami on pe, nang di musim na tongon huadopi hami, ramotanmu hami, padaonmu na samara parsahiton. Lumobi angka ianakhonnami na naeng mamongoti masa libur Natal dohot Taon Baru, angka mahasiswa mahasiswi na memasuki masa libur Natal Taon Baru, naeng mulak be nasida tu angka inganan huta nasida, luat nasida, pajumpang dohot angka keluarga natoras, haholongan ni roha nasida. Nang lumobi angka ianakhon ni huriam on, mungkin angka na marsangkap ro mangebati angka natuatuana tu inganan on, nang angka ruas ni huriam pe na marsangkap mebat tu angka inganan na tinuju nasida. Ramoti ma sude pardalanan nasida Tuhan, asa hipas borhat, hipas marparsaoran dohot angka keluargana be, hipas muse ro tu tongatonga ni luatnami on. Antong angka na so dapot hagoaran hami pe na so tarpajojor hami, sude hupasahat hami tu Ho, sai saut ma lomo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita laos tapasahat peleanta sian Buku Ende 592, alai diojakhon hata ni Debata peleanta. Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana, jala marhapatian tu Ibana do sasudena i. Di Ibana ma hasangapon salelenglelengna. Amen. Ayat 2, jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Bohai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amanami, inanami, anggi pinaribot, mauliate ma di parsaoranta di pukul 9 on, sian hami na marhobas. Jalo ma salam sian hami. Syalom. Horas ma di hita saluhutna.